Hakkaksidki lõpetama või? Ma mõtlen veel natuke kallis, mul natuke veel aega. Siin külm ei ole või? Mul on vaja lihtsalt keskenduda. Rahus ja vaikuses. Miks sa seda nii raske leida? Kas kõik on hästi? Jah, on küll. Jah, ma lihtsalt... Ma olisin paar asja ümber. Läks sa peaksid puhkama natuke? See maal ei pea juhul siuke perfektne sul välja tulema. Aga see peab olema perfektne, sest kui see ei ole, siis ei ole ka me... Peaksin minema. Ma vaja keskenduda. Kuule, sa oled päevad, sa neid värve seganud. Sa tead, et need ei pea sul olema täpselt sellised. Mine!
silmad kinni. Mis sa näidata tahad mulle? Küll sa näed, pane silmad kinni. Näen, jah, okei. Okay. Jah. Tada! Tee silmad lahti. Lähti. Ja. See on nii ilus. Aitäh sulle. Ma loodan, et sa andestad mulle minu käitumise eest siin paari päeva jooksul. Ma ei saa tahtsin sulle perfektsit kindlust. See on okei. Okay. Ma tean, et sa tahtsid häldi.